ezandleni zakho umoya wami. Emva koko balali beyazi into yokuba uThixo bakhusele. Ukhumbula lo mthandazo ngokwapho uYesu xa ezawulala ubuthongo bokugqibela. Ixesha elithi uYesu ejinga kulo mnqamlezo. Ithi incwadi oko beme phezolo kangalifumane nexesha lokuhlala phantsi. Kwasa yayemina namhlanje wathetha uYesu etahuzisela thina kuyise kangangokuba wade wazitahuzisela naye kuyise. Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. uYesu apha phezu kwale ndaba uyajinga kunjawuthophi kwezaliseka amazwi ayethethwa ngumbhali njengoku uMoses wayiphakamisayo inyoka yobhethu wenza ukufanelekile nonyana womntu ukuphakanyiswa. Bawo ndiwunikela ezandleni zakho umoya wami. uYesu apha ubona into yokokuba umoya wakhe makangawunikeli nabanina, makawubuyisele kumdali nembangi nomgqibelelisi wokolo lwethu. Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Eyona nto ingamandla kweli lizwi kukuthemba uThixo kungathenjwa abantu. uYesu wamthemba uThixo kwasekuqaleni kwade kwasekugqibeleni, ethembele kuThixo. Yiyo loo nto evuma, yiyo loo nto enikezela ngomoya wakhe kuThixo. Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Ndifuna uthi sasanje ramente yase-115 masingahambe sinikezela imimoya yethu nakubani na. Masithathe imimoya yethu siyinikele kuThixo engimbangi nomgqibelelisi wokolo lwethu. uYesu uthetha le nto sasanje. uYesu uyagoduka ihafu sakhe yakhe ingasemnyango kunjawunjo, ufana nendoda yakwaXhosa xa inikwa isiqithi kuthi uhlakula ithi yawugqiba uhlakula isiqithi sayo ikwaye igama layo uyagoduka. uKristu ukwimeko njalo, ukwimeko njalo uKristu. Nathi maKristu ke masifunde, masizeke mzekweni apha kuKristu. Masazi into yokuba noba imimoya yethu ikhwalekile, noba imimoya yethu ivuma unzima, masijonge sithathe imimoya yethu siyise kwimbangi enguKristu. Ngoba iyasihlisa ubomi, ngoba iyasihlisa ubomi. Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Kamente kokwethu bawo nani bama yanga ndivuma umculo wasewesini kule meko eseyona nto inexabiso kobomi sibudlayo asikudla nesambatho. uthi asimpilo nokonwaba ukuthwala umnqamlezo ngentobeko nengqobhoko. othi banoyolo aba bashiya into zelizwe babaleka uganto labo bade baliphumelele. uthi mandiphile njengelunga ndize ndive ukufa kwalo. uYesu ikwimeko njalo sasanje. Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. into ebalulekileyo bakhonzi bakaThixo, kuyafuneka into yokokuba imimoya yethu
siyinikele kwisandla ezimsulwa sikaThixo, ngoba uYesu apha emnqamlezweni uzowulungisa umonakalo owenzeka eEdeni, apha isidima somntu sarhuqa khona wavela uMaxhoba uyakhawuleza wasixelela into yokuba uzowulungisa lo monakalo. Umele loo nto apha, umele loo nto uYesu. Esibawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Uke wayithetha uYesu laa nto babawo nanibama kubafundi bakhe kwiintsuku ezingaphambili, emane baxelela esithi kusondelelisa le ntoba unyana womntu anikelwe ezandleni zabo. Kuloo meko uKristu usezandleni zaboni, kunjawunjoku izandla zaboni, oko ebesezandleni zaboni intsasa yonke besenza ukuthanda kwabo. Kodwa izinto uYesu ezabangela intoba makawoyise umnqamlezo ngoba nanibama lukholo, lithemba, kukunyamezela, kukunyaniseka, yabangela loo nto uYesu makawoyise umnqamlezo. Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Khambe ntakokwethu masiyinikele ke imimoya yethu kuKristu, masiyinikele kazawuhamba egoduka enyuke noburharha bemimoya yethu ayositarhuzisela phambi kweyise inga. Khambe ntakokwethu yamva yayiva imfana kaThixo ethwalisuse isono sehlabathi, ivuma isiye ekhaya, ithi indoda ibilapha phantsi komnqamlezo engumthetheleli khulu, ithi akuyibona le nto, ijike imjonge, ithi nene lo mntu ebelilungisa. Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Khambe ndiyogoduka. Kubalulekile kusasa nje sithi kasibheke emakhaya sazi ntonye into yokuba imimoya yethu siyinikele enkosini ukwenzela inkosi isiphathe ngenceba. Khambe ntakokwethu watanduluka uYesu, watanduluka emveni kokubilanga licinyiwe, nekhuselo lendawo engcwele likrazukile. Ithi imbali ukusukela phezulu ukuya phantsi yavakala imfana kaThixo ibhonga ngelizwi elikhulu phezu kwentaba emnqamlezo. Esithi bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam waphuma umphefumlo. Amen. Thank you.